teie ees on Duubel, see on Õhtulehe iganädalane filmisaade. Täna räägime telerämpsust. Juba teist nädalat järjest keskendub Duubel ilmselgetele soovitustele. Kui möödunud korral ütlesime, et te peaksite kindlasti Tenetit vaatama minema ja seda kõik ka tegid, siis sel korral saame rõõmustada selle üle, et sügisel on lõpuks ometi põhjus telerit ette naasta. Algas ju siiski Rannamaja teine hooaeg. Esimene episood on selja taga ning nii saamegi esitada küsimuse, kas on põhjust ära vaadata ka ülejäänud eesootavad osad. Olgu öeldud, et sel korral tõmmatakse tuurid kiirelt üles. Selles majas leidsid aasta tagasi aset legendaarsed sündmused. Miski pole aga võrreldav sellega, mis on tulekul. See on tegelikult ikkagi kurvalik poogutamine. Kaks korda mahlase. Ma käin järse vandule. Vürtsika. Ja ropu. Rannamaja uus hooaeg enne teleetrit. Eksklusiivselt Go3-es. Kodumaist meediamaastik on näiteks juba pikalt intrigeerinud tõsiasi, et osade inimeste püksid jalas ei püsi ning tualetti turvalise ukse taga avatakse suu uutele kogemustele. Huvitav, kuidas nad? Ja mõtlen ka, kuidas... Ei, tegelikult siin saab küll seksida väga ilusti. Ongi siin on mets laameldatud, siin on mingi... Siin saab igati viiga, sa istud, seisad. Ma ei tea, mis poosis nad tegid need asju seal. Dogistailid ja raudselt tegid nagu... Sel korral on osavõtjad julgemad. Tõenäoliselt aitas kaasa ka asjaolu, et osalised pea ees tundmatusse hüppama ei pidanud. Nad teadsid, mis neid ees ootab ja pingeid oli juba eos vähem. Skandaalsed sahmakad kaamera ees olid juba ju eelmises hooajas ära tehtud. Uued osalejad tunduvad vähemalt vetsusuhkami põhjal otsustades tunduvalt vabameelsem punt. Mul on üks asja öelda, kui ta oleks seda teinud nagu ühe korra, aga ei, ta tegi seda mingi 10 korda järjest, mul oli nagu palun ära tee rohkem, see nagu lõpuks nagu on häiriv tegelikult. Nagu ilastad oma kõik selle jogi välja, mida meie sulle pakume. Neid ei huvita teiste arvamus, nad tulid nautima pidu, pillerkaart, pimedas pautamist ja pohmakat. Siiski jääb kamba peale karismast pisut puudu. Esimese hooaja seltskond suutis vaatajate südamed tunduvalt kiiremini võita. Uuted nägude puhul meenuvad ehk nende teod ja sõnad, ent mitte nende nimed. Võibolla on see ka hea. Seidit ja väikes Kristot näiteks taas luua ei ole võimalik. Vaatamata osalisele puisusele nendes kohustuslikes, noh, vaatame, mida Tahvel meile ka ütleb, tseenides lokkavale varjatud reklaamile ning halliks end draamakülaseks massiks sulandumisele, saame siiski öelda, et tasub ka tulevastel kolmapäevadel end teleri ette naelutada. Ses mõttes, et esimeses episoodis liitus kambaga juba kolm uut inimest, kellest üks end hashtag lädramällu jõi ja siis natsisaluuti tegi. Filmisõbrad, ma pole teid unustanud. Sel nädalal alustavad kinodes koomiksifilm Uued mutandid, ulmemärul Galaktika väravavaht, romantiline draama Salandus julge unistada. Põnevik tõlkija, dokumentaalfilm Banksy Lindpri kunsti tõus ja animatsioon Ella Bella Bingo. Ja see oli Duubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!